Cia ɣä guic ni gɔaa. Ɣöö bi kɛ na no̱o̱p. I̱ 72 hour i̱ bakɛ ben. Ɛ? Ka̱rɛ. Ɛn nɛy ti kɔp blame ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔp blame ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ IO. Kɛ ɣöö ji̱ IO, they make this thing happen. Cɛn blame ni nɛy tin te kä front line. Kɔp blame ni kɛn nɛy tin te kä South Sudan kä Jubɛ. Nɛy ti ku kuän lɛ cam kɛ kui̱ nɛɛni te te ko̱o̱r. Kɛ ɣöö guiɛ jɛ gɔaa. To be in military kiɛ bi ji̱n i̱ dec. Ɛ ɣöö game, ɛ mi cɔal i̱ game plan. Jɛ ta̱rɛ kɛ mafia. Nɛ ki, nɛ iti. Ti te kä South Sudan ti kä Jubɛ, ji̱ IO ti. What is the la̱t yɛn ɛŋu mi lät kɛnɛ? Kɛ kui̱dun. Yɛn nɛy tin kulɛ tekä, yɛn nɛy tin kulɛ tekä front line. Kɛ ɣöö nɛy la kɛn ka no̱o̱p ti ni kɛn nɛy Bol Bɔrɔn kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk, ɛ? Nɛy Bol Bɔrɔn kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk, nɛy la kɛn ka no̱o̱p gaari. Ca no̱o̱p ni White Army. No̱o̱p bi kɛn nɛy ji̱, nɛy kɛn ji̱ IO. Ɛ kɛn la jiɔk tɔ̱ni bakɛ ben. La yɛ kɛn a jakä kamɛn. Kɛ gua̱thni kɛn diaal kɛ decni. But mɛ wa̱th thi̱n ɛlɔ̱ŋ gaari. Ɛ kɔn ci lɛ guic ni jɛ. Kɛ kɔn ci lɛ ga̱a̱c ni jɛ. Cɛ tuɔɔk gua̱thni ti ŋuan. Wä jɛ gaat, kɛ mɛn, kɛ dɔŋ, yɛn ŋuɛni. A cuŋ yɛn gua̱th ti yɛn thi̱n kä front line. Ŋa̱cɛ ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p i̱ kɛn lar bi ben ɛ kɛ. Cua yɛ beth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, cua yɛ tiɛɛni jɛ ɛlɔ̱ŋ. Dee kɔ ben ɔ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. But yɛn ji̱ IO, yɛn ɛni. Ti̱ti̱ nɛy tekä Jubɛ ti̱ni, ɛŋu ya ruac yɛ kɔmɛ gaari? Kä kɛn nɛy den dee yɛ kulɛ moc kɛ dɛy kɛ mɛc kɛ ŋu ti diaal ti te kual lat kɛ kumɛ. Gaar bi kumɛ diɛn ɛ ɣöö bi kɛn cam ni nyin cam kɛn ni ŋuak kɛ ciötdun. Ciɛ mi kuak guic Jubɛ nɛy dee kɔn. Lat diɛn ɛŋu? Na kɛn lar ɔ ɛ kac. Ɛ lak gaari. Wuni military ci easy. Kä regime mi ciɛ nyiec is not easy. Ɛn mɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Mɛ lat ɛlɔ̱ŋ yɛn ji̱ IO. Duŋ mi la yar unite kɛɛl yɛn diaal. A go̱r yɛn bi regime mi cual i̱ Salva bi yɛn a change kɛnɛ Bol Bɔrɔn kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk kɛ Do̱ŋki. Kɛ gua̱n lɛ ni Bol Meli kɛnɛ woc gan nyɛ kiɛr i̱ Bol ti̱ti̱ double. Kɛ cam jɛ yɔ kiɛn ŋäc yɛn ciötkiɛn. Dee yɛn a change. But mi kut nɛɛkun la party ni kɛn kä Jubɛ. La̱tkɛ ni meeting ti thil luɔt, ti thil luɔt. Nonsense meeting. Yɛn tin ti yɛn front line, li̱w yɛn. What is the point gaar kä kɛ? Wi̱c muɔ̱ɔ̱n däkɛ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n däkɛ tämɛ, mi guic yɛn ɛ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n däkɛ, thil ram bi wä guic ni nyinkun. Bi ram lɔ luäk kä ruaadɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n däkɛ tämɛ. We close to World War III. Close to be in World War III. Guic yɛn ɛ ba guic ni ɛ kɛn nyinkiɛn. Yɛn ji̱ IO, ɛŋu cia ŋuɔ̱n rɔ ŋa̱c bi yɛn cu dum ni ɣɔk kɛ Jubɛ, mɛni ga̱a̱rɛ. Bi la dun ɣöö bi ga̱a̱rɛ. What is the point? Ku yɛn nɛy ti ku yɛn, dee ni ti ku yɛn jakä ɣöö bik ku li̱w kä front line gua̱a̱mɛ. Kä yɛn ti tɔ̱ɔ̱c ni yɛn kä thöpani. Ala wä dɔl yɛ ga̱a̱rɛ. Ga̱a̱rɛ yɛn ji̱ IO te Jubɛ ga̱a̱rɛ. I don't know mi te ji̱dun. But cuay nɛy ti cuay kɛ met te waŋ ko̱o̱tini. Cuay kɛ met ruac yɛ gɔaa. But yɛn nɛ Bol Bɔrɔn kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Nɛy dee yɛn ka no̱o̱p la yɛn a no̱o̱m ni IO ci yɛn no̱o̱m ni White Army kɛ ɣöö White Army ŋäc yɛn tol. Ŋäc yɛn tol mac. Dɔw ti dɔw. But at this time gaari White Army thilɛ mi palkɛ. Thilɛ mi palkɛ. Wi̱c muɔ̱n nyɔt rɔɔdɛ tämɛ gua̱thni diaal ko̱r jaathin. Ko̱r jaathin tämɛ. Ŋa mi kɛn ko̱r nɛn tämɛ. But nɛ Bol Bɔrɔn kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk, one day bikɛ ben. Bikɛ ben ni te ni kɔn kɛ ɣöö kɛn kɔn bi win tɔ̱n mi dan a wecdan. Ci kɔn a beny piny, ci kɔn a beny kɛ. Kac kɛɛliw. But mi bä la̱t yɛ wuni, just be ready. Be ready. Be ready anywhere. At night time, morning, whatever. Be ready. Be prepared. Gua̱th lat kɛn bi ben kɛ 72 hour. Cɛ dee mɛn 72 hour. Dɔ̱ŋ dee a cup ni tämɛ, dɔ̱ŋ dee a cup. A cup ni yɛn gua̱th i̱ kɛn lat. Kä make sure you guys block anyway. Road gua̱th in guic yɛn dee ben kɛ. Cua focus kä gua̱th dɔ̱diɛn in ci kɛn lat dee ben kɛ. No. Ko kɛn kɛ dee ni. Guic yɛn ɛ ɣöö dec dee cäŋ lar jɛ mɛ dee ben dee lar piny bä ben walɛ. But they bullying IO so much. I don't know what's wrong with these IO people, man. Ɛn cɛn bi jɛny cɛ ben walɛ. Jɛn cieŋ ra kɛ kɔnɛ kɛ walɛ Bol Bɔrɔn kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk kɛ Do̱ŋki kɛ gua̱ndɔɔŋni ni Salva kɛ gua̱n lɛni ni Bol Meli kɛnɛ woc kɛ gan nyɛ kiɛrɛ yi Bol ti̱ti̱ double. Kɛ cam jiɛc kɔkiɛn ni ŋäc yɛn ciötkiɛn cɛn kɛ bi lat ŋäc yɛn kɛ. Kuec kɛ mi dee ji̱i̱diɛn. But wuni a bum ni kɔn White Army. Te nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Te nɛy kɛɛl kɛ yɛ. At this time cikɛ bia 72 hour kɛm ba kam ni kɛ 99 problem. Ba kam nany problem. Kɛ kɛn ka̱n ya kɛ bi kɛn na bɛ nöp ci kɛn poc. Ŋɔ̱ŋ kɛ na kɛ kum mi thil mi jiɛk kɛ thi̱n. Kum mi dun bɛ dak gua̱ndɔɔŋdun thäl pɛ bɛ wä. Banɛ yɛ kul dɔ nyɔt. Wɛl yɛn nyɔt rɔɔdɛ wän a World War 3 ŋa bi wä kɛɛr kɛ ŋak ɔ mi luakä. Banɛ just stood our ground thil gua̱a̱k wä kɔn thi̱n bɛ dhɔrandan yɛn ji̱ IO. Talk to your people in Juba. Kɔ kɛn nɛy dee yɛ moc dɛy, kɛn nɛy dee yɛ moc mɛc, kɛn nɛy dee yɛ moc kuän, kɛn nɛy dee yɛ moc anything. Kɛn kula bum gi lɔrɔ din ji̱ ɣa̱li. Ci kɛn lɔ wä kä gɛr kɛn kä wi̱i̱ rɔɔkiɛni dee kɛn lɔ te diɛl mi tëëkɛ leader mi ga̱a̱y wä mi gɔaa dee lɔ wä somewhere dee diɛl wä mat kɔn Africa dan. A corrupt country. You could just make a deal. Di wä somewhere Egypt di wä ni ɛn nan. Wala diɛn wä bi mi̱n kɛn kä Juba 24 hour. Kun nɛy ti kui̱ kɛn lɔ te ko̱r. Car thi̱n yɛn ji̱ IO. Te kä Juba tɔ̱ni. Ruacɛ kɛ gɔaa. Ɛ kɛ yɛ ci mɛt wuni. Cia te ko̱r kɛ how many years tɛm. Kä they don't do nothing. What did they do? Nothing. Kɛ kɛn ka̱ny ni kɛ Juba IO, IO, IO for what? IO dee cop guam ciɛrɛ mɔ organize yɛn diaal. Ni yɛn ŋu mar yɛn kɛ ji̱ tɛɛr wun bi yɛn te kɛɛl kɛ. Kä duŋ mɛ yɛn nɛy ti thuɔ̱k. Ni cɛŋ ɛ yɛn kɛ Riɛk Macar ni yɛn ci yɛn mac dee yɔr Juba. Nuŋ mɛ kɛ yɛn nɛy ti thuɔ̱k pic ci yɛn go̱o̱r cam yɛn. Wun te thuɔ̱k kɛ nɛy ti te ko̱o̱r ti. Kä ji̱ IO nɛy ti te ko̱o̱r kä ji̱ IO te te dɔɔr kɛ nɛy ti thuɔ̱k cu te kä Juba tɔ̱ni gar. Cuɔth ɛ wi̱cdun kɔɔr in. A believe me or not. Lat ɛ yɛ thuɔ̱k. Go̱o̱r kɛn mi cam kɛn. Go̱o̱r kɛn mi cam kɛn kä Juba. Thilɛ ŋuŋ mi go̱o̱r kɛn bi cieny. Thilɛ regime mi go̱o̱r kɛn ba cieny. Go̱o̱r kɛn mi cam kɛn. But ɛ kɛ kɔn ci nöp kɛ 72 hour. Canɛ nöm ni kɛ kɛ 99 problem. Ɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛn ɛmɛ no̱o̱ŋ kɛn. They will get 99 problem. Why am ya bum ni yɛn. Kac mɛn. Kɛ naŋ hɔŋ. Bol bɛ rɔn cikɛ ben in. Latdɛ ni kɛ nyɔn nyɔn kɛ la latdɛ. Tin kuɛlɛ mi̱th kɛ kɔɔr in. But one day they will realize kɛ ɣöö diɛl kɛn kɛ nɛy ti jiɛk. We are winner kɛ ɣöö ɛ lɛndan ɛ mundan thilɛ gua̱a̱k kɔn thi̱n. But kac kɛn kac nöp kɛn a kɛ 72 hour ba nöp ni kɛ kɛ 99 problem. Ba kɛ dhil mi̱t gua̱a̱k go̱o̱r kɛn thi̱n. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p i̱ kɛn la ri ben ikɛ cua i̱ din cua i̱ tin ɛlɔ̱ŋ, but make sure tëëk nabɔ i̱ full gas, but ŋa̱c jɛ ɣöö dee ben dup kɔ̱kiɛni. But be ready. Where you got from now? It doesn't matter 72 hours. Nöp ni nikɛ 99 problem ja thi̱n bi kɛn a jek ɛmɛ go̱o̱r kɛn. But yɛn ji̱ IO ruacɛ kɛ nɛɛkun kä Juba. Komi cia rɛ unite, cia rɛ unite nɛ kä ji̱ Juba dee tɔ̱ ti cia kɔn buɔm ni kɛ ji̱ Juba dee kɔn. Nɛɛkun kɔn mi cia kɔn buɔm ni pa̱nykiɛn. Thilɛ regime will change. Thilɛ regime bi change. Kɛ mi̱th kɛn kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈run. Ŋa kukɛ lɛ mi̱eth ɔ. Kä mi kɛ nɛy ti thuɔ̱k dee kɛn cu nyɔt ni kɛ Jubɛ dee yɛn cu nyɔk nyɔt kui̱c mɛ. What is the point, guy? This is bullshit, man. But White Army a bum ni yɛn, a bum ni yɛn. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ anywhere. Nɛ Bol Bol kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Arɛk bi wi̱i̱. No matter what. Kuoth Nuɛɛr jath thi̱n wuni. Cu give up. But kac kɛn kac i̱ tɛɛ wä nine, i̱ 72 hour. 99 problem. Bi kɛn jiäkni jɛ. Ɛn ɛ jɛn. Bi Kuoth Nuɛɛr cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Bɛ nyɔk ɛ ben. Ta̱a̱ gui̱cdɛ wut ɛmɛ. Ta̱a̱ gui̱cdɛ Kɔaŋ Cuɔl Arɛk kɛnɛ Bol Bol kɛ do̱ŋki. Kɛ kɔn dɔ̱ŋ ni Thalpa, kɛ kɔn leni ni Bol Mel, kɛ gan nyɛ kiɛɛr i̱ Bol ti̱ti̱. Ta̱a̱ gui̱cdiɛn. But mɛ la̱t yɛn ji̱ IO, ruacɛ kɛ ji̱ Jubɛ. Kɛ kɛ cam ni kuan. Kɛ kɛ ram go̱o̱r leader mi thuɔk mi bi mec bi no̱o̱ŋ somewhere. Bɛ kɛ no̱o̱ŋ yɛ anything. Just a contract. Ɔ yɔ bia da̱a̱k kärɛw. Kɔk yɛn kui̱din kui̱, kɔk yɛn kui̱din kui̱. Bia mec kun kɔk, bia rɔ blow up kɛ kɛ. But kɔn White Army ŋuɔ̱n te nɛy ri cieŋ, te nɛy dho̱ri kɔ. But ɛ kɛ no̱o̱ŋɛ. Mɛ no̱o̱ŋ kɛn ɔ, they will just get 99 problem. Well, tolɛ kɛɛliw tämɛ. Thil ram ci te ko̱r.